Mungmyit Sinli ga KIA masat 4 dap ba, masat 8 dap dung ginra, Hpunawng mare maga gaw, Jun shata 16 ya shana de, hkying 1 minit 58 aten daram hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt chyinglau hkawm ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai gawn, gasat poi byin wa ai rai nna, shana daw hkying 3 aten daram du hkra, Myen hpyen gumshem dap ni gap ai sanat kaba nsen ni ngoi ai lam ginram sha ni tsun ai. KIA masat 4 dap ba, masat 8 dap dung ginra, Namhpaka ginwang, Galeng mare makau kaw mung, Jun shata 15 ya shana daw hta, Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai re. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Guhkai hpyen dap kaw na pru hkawm wa ai hpung ni rai nhtawm, Galeng lam numshe Mawau Si Sun Mayan kaw hkring nga yang KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat dat ai hpang, matut manoi bai gap gasat hkat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala hkrum ai masha nga ai hpe sagawn chye lu ai. Ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Mungmyit Sinli ga ginra hta hpyen shamu shamawt lam matut manoi galaw nga ai majaw, KIA hpyen dap hte gasat poi jahkring hkring byin nga ai rai nna, lai wa sai Jun shata 14 ya shani hta mung, KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung ginra, Nam Hpalun pa mayan shamu shamawt chyinglau hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai lam nga lai wa sai re.